Yenzani kaloku madoda, yenzani into ekhawulezayo. Ningabe ninyuka nisahle ngathi kucinywa indibetshayo mana. Ngicela ubuza uba kutheni kwambetshe kwanje, like ndiyabona like kudecoratiwe bafethu, ndibona negama lam phezulu. Bengicela ubuza uba like masimcaciseleni madoda uba kwenzeka ntoni. Nto kaRhalti, namhlanje sifuna ukuxelela into okokubana lifikile ixesha lakho le-farewell. Endo sizithenge apha bona kukuhle kumbetshe nje kunje. Siyakukhulula nto yakuthi i-farewell yakho lena. Sifuna uba ibe yi-surprise into yakuthi man. Hayi ungalili into yakuthi uthela. Hayi andikhala. Hayi Qha ndiyakhwanyaza. Hayi ungayenzi indoda ayikhali man kodwa. Indoda ayikhali man. Nyamezela ndakuthi awu madoda. Kunjalo nje kwasikuxuthi into nayo nje. Siyakhulula man, buye nakubanye abahlobo bakho butshilo mos unawo abahlobo base-KZN. Awufuni wena ukhosishiyana amazwi nje, athini amazwi ofuna ushiya nawo kodwa ungabalisi. Kodwa sibe nento ebalisayo wena. Athini nje amazwi orhayela ushiya nawo. Bekumnandi hlala. Hayi inokutsho mna bakhulwa bam. Ukuba benindiphethe kahle. Hawu madoda. Inkosi nexesha elinye ikaro. Awu yini man, hayi ni man. Eish ngavakala. Utsho ke manje. Utsho kwaqhubela. Uhambe kahle. Hayi wathetha njengendoda ngombe. Hayi soze siye phambili man.